So boru. Ho do saleleng on hita do padua rap di jabu. Jadi nunga sohot ho boru tu Tabarat. Sai denggan-denggan ma ho. Sohot ma ho, sohot ma ho tutu di haposoon, hot ma ho di rumah tangga. Sai maranak marboru ma ho tu joloan on, jala mardangka abaram dongan sarimatua. Songon i. Oke, baik. On aha do on ingkon ditambai inna. Jadi tu hamuna helanami Hutabarat dohot di borunami. Bope na songon on ragam ni ulos on ito, sian pabrikna do on patupahon on. Jadi terkhusus tu ho laengku hela Hutabarat, hutitiphon hami ma borunami on tu ho. Jala borunami on songon holong na hubaen hami na saleleng on ma tu borunami on, songon i ma baen tongtong holongmu tu borunami on. Songon i ma, tu hamu amang parmusiknami, baen hamu musik. Gabe. Hupasahat ma tu ho borungkon helangku, hot ma baen holong ni tu boru hasiankon. Molo tung adong na hurang pambahenan ni borungkon, anju ma helangku hahurangan ni borungkon. Sada ma rohamuna tu dolok tu toruan, ingot janjimuna di jolo ni Tuhan. Tung na so jadi sirang molo so sinirang ni hamatean. Di ari na uli on, ari parbagason on, rap dohot helangki siadopan i. Sai diramoti Tuhan i hamu da borungku, anggiat ma hatop dililit andormu. Hupasahat ma tu ho borungkon helangku. Horas. Jadi tu nian berengku do na si Jeki on. Tapi nuaeng nunga helangku. Jadi on ma mandar ni. Dipasang ma tulang, dipasang ma tulang. Olo. Tu na Silalahi. Olo. Ianggo mandar hela on, tung na so jadi boanonmu tu parjijian i. Sahat be. Jadi tu borungku, alana on do daba donganku, marhite-hite hita padua do, ndang adong umakna be. Jadi adong do sileanonku songon cenderamata tu borungkon, laho manapoti haripeanna. Olo tutu. Olo. Nanggo ma suratna i lae tu helami lae. Holan suratna i pe. Baen boras parbue bere. Holan suratna ma di ho Jeki.